Ubago kolimirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na wigo cho tebereria kende kinsi uraganie bagotebereria company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na wigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunamono babwate normal corrugated na wigo box corrugated aswigo babwate boomerang ayuare aye chigage emeronge tato asama alia ye chigeche merongibere na isaro na isatro mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na wigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na wigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na wigo na green ubutambe gwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi wigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya sigika ayo uchane warrant na wigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo muchuri gobusongo iyo erangene duka ya Safaricom wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Jumatatu ingia mwancho murigiriro getembe television yechi tariki emerongevere na isano nemo gose Jumatatu yo mweri kigima yo motinyo yega ogatano nekiro na kwariganire ase meroberi ao yeri tukeriga aye wiki yega naboigo amange ayo turachiko batogosanga asenchera ere eyo bwamo kigima mwancho murigiriro karibu sana asenchera ya bene elinde ngomanya yo akendrete ase chinsemo ao annamono koroiga ase orogongoro kusi county ya Kisii na county ya Nyamira na tukumurikira chi county chinde kurwa sense ya Kenya na boigo kusanga ali agenderete nonye kurwa chinse cha Michael nchinguru kwa Matilda Obaiwa Barnabas Ondari na boigo Jasper na butoko waterana na marabu kurwa ase studio ya Kabere ekero ere Jumatatu no kuganyo kwane osenkorengia kwanya litugutwara weekend rento ere weekend ewate siasa enyinge wate amangana mange ayogenderete ase chinga kichiga weekend yembura enyinge kolene ngongo kubolinga ekere mbure iga egendrete kuiteka kigima igo aye buna umokori emeremo aye buna umoremi nyara kwenekina ekero kubwatike bongo kyao kwaligirenya ngaki irire liga ali gendrete na ndikomanya narali ali bona tokora ase ebiro bunebiga karibu sana erinde tinyare usanga ase enchira ayo bwamo na ekirongo chaka korwa ase county ya Nyamira ekirobono abaonchoreria aba boda korwa ase county yo banyari wesokia na po aka ekoko ekiroba kuboria serikali ya county teraba keko tigerero gose teraba gekoligereria amagani abo korende nigo yaberike usangereria ebango yore mamencha no kugane kwabo ngababiri bagusangereria ebango korwa ase bale lakini batari konyora obukorerie borobuya korwa ase serikali ya county yo omo seketo opolkapo kara norobotiro asenchira ekobwatia eliberera na nenega teba na boda mune serikali ya kaunti ya Nyamira ni oligendrete kubwata insekira buna bogokya ase serikali ya kaunti ya Nyamira babwate na muna bunyanyimbo bunenchire ya moyo kubeka byara bali abonse batari gwakana ebango kulindega teba na boda abekura ase stage ao niko besokira na kugendera kugikiria nchira bagendere ko bagochandwa muna bunyanyimba bayiga yentobono baganiriyo kuigwana koba ekatia barabwa mune serikali ya county iliyo nyariko bagwakane bango tangu chinde chonse jitayo katika bere gaiga se wiki ya una toriga mtu aromo ichano manne
tekara tu anyora account ya chakire osako tumnyokia naende kara tu umenante litanga ni asomo kutana tu abalete na observe account ntu igwane tena mondo tayo gochikumyokia mpaka tu igwane renga kidogo chikotraga kuwewa nakyo kireire mwanasiasa asirita Walter Mumanyi kurase bunge ya West Mugrango wesona nigatia sagendre ko bagakobolia barayiko ba aso mustari obosyo nenjere ye moyo kuliyo kuigwane gatia bodaboda mu serikali ya county asagendre ko bagagusieme byare gatia barayi abo batarekirania amagendre gatia bokoro isyo gwechipara amache boigo ne aseba na bodaboda abiga bagutimukira yani chishede na bodaboda mechande libabwate tel namba tayi wakane gambange ya serikali chano babwate no bakule serikali traba roseno nyampara ninde banyole bese jibaye uchiwaka no mochumbo obodi injiko barosali chipara ya kabiri ga shimo chumbo no chikoro sia machiko abeko nyala kananda osino no lichiko bungari to yetinda moskali tabwana letiko kuna kuindo kuna bodaboda serikali to bwate ne bwate uwezo yoko rosino na baskali ba bodaboda boka bali ba kurwa ase eneo hiyo bali ba understand tie mechando ya bodaboda nigento begawa na bodaboda abega bagende ko baguseme byara na nase bamusemere byaro mu bunge wechinseme chigacha West Mugrango Mosque Steven Mogaka asigari bamuganire ko raisha chipara na bwego ko batole kurwa science bagwetera elio kunyara ko bagokonyeka to ka serikali yego ntiyanyamira ebintu ba wena to para taranto bwati sales ndo bwati ko bijya kagaje tu abantu bande to katole para kwerende mu gasoyo so bone ko mu gavana ko cha gutuma abantu aja ko gutumyokia iko toranga ne kintu kyo kuichana nekero hocha kuja kumnyokia abantu buna kebrigade kara abantu bamenye kuba abantu bande bamenyoka bande batumira abande babuneka esengenjo account government yachake kutumira busikari ibintu mbira to iwana ne tumuna chitaya chicho amaje inde bitana ko ango sabanga kwende ko moiso na mangana ya na liaja Steve waraire be kwende Steve wo paranga nyo ne kwenda ka tenga kebiri ko kale ko gambo nyo liko ka we kwende ya ngentana ntoibe tayari bayatero mugambi buli bwo chiko chinchya mu yabantu yo chikaro chipara yo chikwana abana b'ibasi basome wowe kabantu amya mugambi ogororo bwo kwana nabantu igingo reporter getaseni kya bwanchete kya getembe kurega Utigana na yo mwancho murigere nigo abarandia banyare wesokia na kugikiria ogwito kwa barai ebegetini amunene muno ase amatuko abwangoiga bagokwana kurwa ase kanisa ya Sabbath Day egotoka agose manekana tuna sombugo egotoka meya kitutu church north county ya Kisii nigo mono bakwanire okuboria akwabo okwanekia kuna siasa chanyare ko ba echomorembe na boigo serikali yanyare kwaneke muna agati ya barai begetini bali banyarire gusiria magima bo ase chinchira chobotutukano serikali yanyare kwaneke muna yarigeririe ngane yo ase obweme mono musakito Daniel Ontiri Norbotiro asinchira ekobwati ukwana kanisa ya Sabbath Day Sombogo yekoragwa na Bishop Ezra Kiriema imiye wodi ya Sense ase kitutu cha North County ya Kisii abarandi abaiga nigo bagendera kugikeria ebikole byogoitwa kwa barayi bechidini ebyerekanire komentekana na monasa matuko abango yiga Kenya ngana batayabuna nigo eganetie okobwaterana na masabo gosirigwa ukwana chingaki chomoyega bogosira magacho yekanise yo moyega boyigekerenwa na bobisa au egatiabo Simon Mbaka kuru ya sabisi yimubunge wensemeyo nigo bamenta buna amasabo na aroka arakonye gusire bikole byo boyigo amagendero hasi chikanisa na hasi chinsemo au hicho chire na barai. Mnakumbuka tangu zamani wachungaji wamekuwa wakipitia mambo magumu, wengine wanauawa, manabii wanauawa. Lakini kuna mchungaji mmoja anaitwa Petro kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 12 alipokamatwa hakuombewa na wachungaji wengine, aliombewa na kanisa. Amen. Na nisiongee tu na msifanye chochote, wangapi mtaombea kanisa mbali ngamura sabira wa pastor abasasiroti esiso libuneye nitegeta wa Kristo bari genuine basabe asengenjo yabasomba banyasaye benchi
asense mwinde mbaka nigo amoko boko mabunge bwensemeyo asimiremo yamagendero getambokero gyakinirie bunge ya Kitutu cha North gocha sebirengo binde aba pasta baito na bishop bwegas mo gora negia asoko saberense yaito sabere serikali sabera bajumbe baito esa guria aboni gana bwaro engaki hoko jorige wika abananchi abana bujibundi choko jora viongozi so sai wacha tuache maneno mingi because to bate financial yenga ibere bosio ono katika yenga kaimote teje bese chon siga ne monto kora tika tura kwa romo genda arafu maneno mengine tutapangana mbele sindio pasta mbiamono tusabira bara baito ande mbiamono ko bangene abara ibali boniga aiga nigagocha chinga kibirengerio au bigendrete kurugwa igoro ya siasa chega Kenya ni chidini asabara ya baiga ba mentabuna chitabauti asege siasa nchiraroro na bali bangaini mbali goetania hazo goitana na koboererana tuna abantu banyasai unajua wanasiasa wanasikia ground serikali inasikia wananchi na wachungaji tunasikia Mungu. Sasa mwanasiasa anaweza kusikia ground iseme inamtaka na mimi nikisikia Mungu aseme hamtaki. Sasa tutafanya namna gani? Si lazima tulete ile ya Mungu. Amen. Hapa na siasa tiga bado batega ile ground. Na intu bato tiga to tegera nyasa. Obi ko genda igo. Tigo manne nyasa baseni. Tata bubu yabarende asikira ringana biri mu akorire nanda abaira nerigechire. Na inche mambia ndangeri toche ase obosango koiga nkurubudire gataseni kyaga tembe kurega se kaunti ya Kisii letrane nguruko Daniel untiri Mwancho muligirire niko bono umwarimu monene bweskuru ya secondary eskuru ya banyaruka ya secondary ya Sironga omanikanite bona Madam Jane Nyanumba anyare ko boria abarandia bonsi na bwo abarimu banene bweskuru banyare ko nekia bona baraire aborokyo bari asechi skuru chechi secondary asenchira ere endonge na bwo asenchira ayege Kristo ayega niko aringe ko yakwana echingaki aborokyo bweskuru chechi secondary barenge ko batiso musaketo Fatugad Kisemba na Mange umwarimu omonene gw'eskuru ya secondary y'abanyaruka ya Sironga Madam Jane Nyanumba ubaburirie abarande bonzi anene abo bakubayegeria aborokiwa igoro y'obunyasaye ase chikanisa echo chirense ye Adventista una nerebuya barabwo kugenderera kubeka umukya ase okwenana amorokererio anene igoro y'edini eyeiga. It is my sincere request to all the patrons and all the principals that they nurture these students so that they fit into the doctrines of the Seventh-day Adventist Church. Without your support, then all the work that we shall do today is in vain. Okwana ekero kyomoyega omonene bukubatiza aborokiwa wetania chiribu isatu bagosoma ase chisukuru ao chegi Adventista ritiko lya igoro nigo umudirector bwechisemi ensengima inse ye kanisa eyeiga Pastor Richard Sabuini abasemirie aborokiwa babonzi banyorire ebatiso buna nerebya batamere omotongi bwense nere nigo aratenene amona barabwo nonyenekero amatemwa yechingenjo ao araba nyore anene ekero bagendererete nobogima bwense eyeiga. When you are baptized, you are anointed as children of God. That is biblical because John chapter 1 verse 12 says, as many as those who receive him, who believe in his name, they are called the children of God. At the time you receive Jesus Christ, you believe in his name, you declare yourself in public that I am a follower of Jesus Christ. I trust in him. I want to walk with him. I want to be a child of God. At that time, you are called a child of God. Children
children of God. Ingana ejeiga ya Pastor Richard Sabuini nigo ya mentirwe chinguru numurai omonene bwe kanisa ya Adventista inse ye conference ya Nyamira. Pastor William Ungaga oyo otebire ogochora koba asinyasae negento yokogokera mono naigo onditayo oreitie maiga ekero are amo na nyasae. In my life, when I was in high school, that's where I made a decision to be baptized. There are a lot of decisions that we make in life, and some of them we regret. But I want to give a testimony that since I took a decision to be baptized, I have never regretted as to why I took that decision. I want to believe that also you will never regret the decisions that we regret, but decision to put God first, you will never regret in your life. And God will never disappoint you, not even a single minute in your life. Stick to God, commit yourself to Him, and walk with Him. And those of us who made decisions long time back, it's a time to revive your decision, and let's be committed. Ingo reporter Gatembe korwa skuru ejeiga ya Banyaruka ya Sironga egotoka imeye ward ya Bugichora ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Mchefatikad Monchu murigirire nase ogosaba kogokonyi nigobono ya mate mukoro ase chinsemo cha mutongo egotoka ime yodi ya Bukeira ya nyarire kugania osi ya nyarire gosaba bali no moyo bugwanchokuya banyare kubasira elyo kwenya omwanchogo nigobono bagukona na Getembe TV nigobanyare kweramuna omugaka omugambi nyabongoe nigobono anyarire kose nigo anyarire kogenda nenigo enyinge nekiro chinga kichiga bagenda kuroberia umuyaga abo matanga nabo igo bagenderete ono bwagachi bw'enyumba yaye nyagosira nekiro bakoria abarai nabo igo balia babwati omoyo bwokonya banyare wesonania na kubasira erinde banyare kumwania asenchira ere endongi omusekeito nene polkapoka no robotiro asenchira ikobwatia ngoikaga igase kenyore kiga kya matongo ekigotoke menye wadega ya Bukere bunge ya North Mugirango asenga ya mugambi nyabongoye asoko bina mona banenchi kura sorogongoriga bagendere tamo numurubuli bokora isye nyumba agiganko bwatekana mona makweli ayo anyara kabaga koiro muruyo jaride nyabongo ya Sireta Divina oyo bone mirubuli ya yagendrete ili atkunyara kabaga kweniwa mono ra arwada sama kama enkejeiga nigire no butako bonene ubu bareire nchira batemire kurwali omuswato yobo Divina wika okolire nibo kulende umwele je niganyara ko bagagosira na gotige bilene nase enyagitali kyagera mu cyoyo uri nsebubi akya somba yo bugwancha angelia no umugabana acyarigire ryo mu cyoyo uri bunse no kuri mumboya eto chandegete mwana ominto nyagosira obero kurwali myaka ene obere nyagitali ya Naruko mpaka kororo mitinye 3 unabona ntite kwa we transfer cha Nyamira ukorire mitinye bere kuchikwa erandoche unachite gusire Jumamosi tuligeria abarai bali babwato ko ganyo kuya senge nche pilire Nyamira igere nene ntorochi gusento nyale atakana amono bokonyi bwaye Michael Baga oyo buyo manyakante buneki aba bakora sinsemechiga oyo oli omwana siasa nigaba bwato kiro bokonyi bwa mabati emetera wego nendagira unenchira ya moyo ko basira chingaki bagende tamo nemero biliga yo kunyara ko bakurubelia matanga anyagusira wone nake bitwisimu gatego bokongumbura otegera ndesa kironi bokongumbura natale na kitocha kokonya na bagante bi nyumba teyo nori usaga sirete tauni akale bono mete ndokora tumu tuta tutamete nyumba enjina arana na ngokora meya gisingoika aletira matwa amabati emete nefu na aletira gachi kwaga cha nyumba kwanza ene nimete ndagira teyo nacha ne chibando ne chinyeni nagokire nta goko goko nene gutaikoya naende narokire na mutokonya mutorusise monkonyera bachikora abana ndiyo muno asonsi nyina bo nigo yamatega yiranira ingambya munansibe go yagenda ko bagekubulia abarai bande gwesokya
Nenjira ya moyo gokonya amatega kubwatikana mono bokongo bonge obuborase enkeyega. Ningana weigo Michael Baga enyarekoba gagusingirira asaganira abarayi wesona nigati elego konya abangabo nabo gakurwa sebinyoroime kiyo mochioyo moise koligereria buri mumboyo kende nkeyo abantu baro mochioyo bachandegete mbabwati nyone sibakweka chingeni mbabwati kende gionsi kaki mwato rusirinse wakire mbijamo nomono yere gwetani nyende gaki abandi bakibamente ikyagero cyo mwana oyo abana n'abambaro bakinire to butakoba na ende kwarenga gokinga kyotera nyina arenge moyo yo barenga bachande kumono gochitwa kwa kirindi nyamo na gwasiru tugotora abarayi bali banste bari skali imete ntwakira barayi abange chisimi familia yake tabarayi chisimi kindly moche pakagaiga and give something the family esteriere erinse pi ginko report rigetaseni kya wanjete kya gatembe kurega sekenyori kya matongo wadi ya bokere me yebunga ya North Mugirange County ya Nyamira inchigo nkuru kwa pole Sensemo echisemi ekero bono obochori bwekiwe kyabaremu inse eye orosage rwa kupete bakuchigokora obochori obonene hase county ya Nyamira erikwa nyorera abateneneri niko bono aborokia abubare ba junior secondary ya county yo banyari kwemurungania na gutebabuna bonzi mbarigetie ko rikiwa eriko chawa kachikura na bwo kwenyorera osegokora obochori bore obwasi ukigima niko banyarete gukora okumirana asichinse mochamanga na bwo gukwanira enganeyo nekero bakuburi ngambarigeti oboene bonyare konekiwa ase chikuricho para chikokora erio kwenyorera abateneneri abaronge Viva! Mogo zaka zaka! To agree ritanga ni go address y'abantu bakupet to kubatenga registration go ikekorwe y'abantu bonspi baje SS babe members bakupet eli to be eligible wakachikura chibe cheto chiko nacho lakini to ba registered buna members bakupet. We want the slots to be equal. We are aware that kuna slots zimewekwa for the people who have served in Beck, of which no single JS teacher has ever served in that capacity. Why? That is discrimination. The nomination fee is too high. What about we are not sons of Eresa God. We are in Kupet by default. We want to ask Kupet one thing. We are hosted in primary, we are never teachers of primary. And we want to say this, we can never be left out in the authority of making decisions in Kupet. We want to ask Kupet, either you admit us to vie and be equal members of Kupet. Motu anjere tobo ulichikura tuwezi Kupet because koru bali yetu kibesa bako na chunga ichiko chi ngoko kibesa ichiko kwekensi ya kogara togo chikoboli branch twata una besa chino njanya ko chaga iga kibesa chingo liete ngai chire elia kabere etutatu tomanyenga ingiye kogara buna intwa abantu ba CSS twake chikura twensipi abantu bakego bago chensemo iga bachorana na nayo konyara kwa kachikura gente kintu ntoli kwa chiwanja boigo Ekera ngukura ekionga chinseko nebere ngukura norobotoromo aroko gokia ekera bono chama teibere echo bono chanyarite gosiria abancho babo ase amatuko amake aetire kuro ase ward ye ose kuro ase kinyorokia kerenda egotoka eme ye ward ya township e county ya Nyamira bono chama techo nigochire ekyo bakugokera magega yomo MCA we ward yo omoske ndioke masira kubatoka chombe ibere bocha ase bale kuna abetega kolira chingaki chamatanga buno museketo polikapo okara gotomanya niko bono chambecho chire etio kwanike buna banyarire ko chanyare ko bakonya banyare wesira hane muno chingaki echiga ekero obagende tewitira obororo se obokongo obonene ekera makwira gocha seme chinigo akoleta maisugu somange ubwo bana nene chingaki ekera asanganira muno botaka nime yekenyore kiga gya kerenda imeye wadi ya township imeye bunga ya West Mugirange County ya Nyamira ase chiama tebere cyo cyasiri abancu babo bono cyabekerwe omusasoko asamasiabo yamatentangani yo mugaka musiere bwatuya
iyo murugi wena kuonyario yoro mwana omusire bwatu yanyara kabaga gusire bugima bwaye na gutiga omwana omoke gento kiale tobororo igo iri na kiria ekwegokeria maiga yo MC kurwase wadega ya township omuske Duke Masira kubwato kobo konya nene bwengombe ubu aliete chira chinga kicha matanga musabati oyo usirete niga bwata bakongwa malaria akarwara malaria matuka make wiki yamo agasira nasira lende gocha abantu mbatakonyate tukinera natweta bakonyi bwendagira munantigere to mwana na murerere gocha tukinaje tamatanga agatokonya sana agatusira agateba gocha gotwara eng'ombe nero bana toreteire natebire nambuya muna so gotokonya yamatega nigo yaorokire okogokwa kwabo into batebire bona barazi kunyara kwa bakolenda etugiye iga eli kunyara kwa bage gukinya egesaku na gukora ubutakobone no buri kurwa saja iga chombe nindu nebintu byonse mwanya abantu babuti otokonyire buna ruete hira otolenteire ng'ombe era chikokonya umwana uyu utikarete mwana uyu nginaga sirete lakini twalire koboko kwa Duke kwerenire ntwege nenga umwana ona kine wetera ase Duke gento ngosaba umuroberio yo Duke abwate project yenye engiyire ngokonyira abana na turi Nyamira nkora turi binyoranga atamba angi twararo riri ng'ombe na bego nyore mori konyo mwana yakini mbare batigarite na abantu kali bana buka n'abantu bose tuakirembya maraso mwesimi wa Duke muntu Masira chimita chinga kurwa somo chiriga ase yamate ya Charles Nduku no mongno Edna Nyabuke abona baro batigira umwana omoke mega ya makwiri ya igagenda tukabaga kurabo kibinyoro niko bari neki bakwegokeria mega nabo igo mu MC jiga kuba bwato kere ng'ombe unenjere yemo yugokinya yamate yega nanene bali abake batigirwe ndwanyo to bakunga kaiga twatiro ko mwana wake mwezi wa tanga chatume muri yali no mwana ndutu nyikire nziga uyo muna sa toira aka mori andi kara karabu nere tigara ko murabu netaye yamate yega nero nigo yaorikire okogokwa kwayo asibego yagendere ko bagigosabira chisegi kirase ebunge ya county Nyamira kunyara ko bachigo ikomwelyo unenjere yemoyo konyora ebitoki ebi biragendere ko babigukinia abamenyi kurostinsa mu kinyinge eri gukora ubutaka kurwase binyorime bibuno yoga nko musabira nyasa musese nitalemerwa asengenjo buna bono assembly bwate nyameni no mufuko yaso etakemiga nande nga igatona kabiri otona esaidi ya moino naga igwikiranie ira nyasa tiga museseni emerobelie yanko na gutosirira na abana kogenda iginko report rigetaseni kya wanchite kya getembe kuriga sekanyere kiga gya kerenda ekigo tokemeye wadi ya township imeye bunga ya West Mugrange county ya Nyamira mwancho murigirire na se Jumatate yebwate amungana mange namuno iga asemburo biri wetwani ekirabono ngukora ase insemo yekiunga ndachuko beka ase amaboko aye Stacy Miruka hakoletere etwani chigosori litugeriga ria Jumatatu rindo nyara kumanyanga ki ebimina na ebitindi byakorekanete e weekend naro timu ya Arsenal gari ndo timu ya Manchester United ndo timu chinyingi njigirwate ekichikota bwakere kuba achinga kechi yakolene mwancho muria taracho kubwato kaucha ase Stacy ndo chenga mbara igabona bono Victor Omondo miyenda ereniga watabona ngoro Kilimani tuko pamoja hadi tamati mbia mono sana na oigo ase ensemo yende ndoche ntobate Dominic Oirere na oigo Rogers Inyariki Christopher Atandi Alex Mwauti na wande awange bayore ase chinsemo cha Facebook na ase ensemo yende oiga aniga whatever. Good morning, etwani Agetembe. Enoch Mukaya tuned in from UDA Menyinko. Wishing all viewers and listeners of this show a blessed week. Mbia mono sana oyo niga kwa Enoch Mukaya obagena ire mwensi osoko na ire mwancho murigeria announce yasoto watete kono onyalo twara ewiki entorero ne kwa wiki ya masesene na Pastor Henry Ayora akutebana good morning korwa chinse muchabo gita awote siku njema ere nduchengo chiase ama pastor barandia otabuna mono Pastor Gilbert Onyango Elder James Maina Elder James Maina, Elder Zablon Miruka, Elder Samuel Andrew Mbaka, Elder Avarisi amechikanisa ndochera ku aganiretie banyara gutwara rituko origia
Naboigo ndote agotebanga na aboigo abalimu bonsi bakora chinsemo cha leo nga nikiwakaribisha wote chinsemo cha Nyabimwa district for Pastor Henry Ayora. Good morning. Nakiogendrete esabato ngarere rero Jumatatu mbone wikio chaka korende tari mangana mbiyo morokema ase gosanga na osime yo morogorega kwetwane eyagete mwancho morgeria ikiagera ndotenga Stacy na gendrete kwe bangaiga kigima eriganya okoretera ensemo yechiko sorry ndotenga na kirande Dennis au mosori boyo sosote. Good morning kwa chinsemo cha Nakuru City Salams Club awato mukesa wakiri yakandiko mwansi bali mo oligerete osaye oligerete nabwo otali wacha wakwana na mukwandire andonse sori chinga kichiga cha abono mambe konene sebono nikonda chosaba kugenda omutumo komukenda bwo na mukomonyora Stacy asegeke ekerebosyo rindanyara okoretera ansemo yechiko sori na kuraro kweka chinsebere ninchiko ko banga una omurubiri orachikogenda weka omwe kirongo kuvoria tomusaguska kenda usanga gotire number 0726 447367 na boyo chinsebo cha Facebook, YouTube na Getembe TV. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabondo mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekarigori lyabantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wekabunuragani gwochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene eduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Watch Filipino melodrama The Fake Life. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama Soulmates and Turkish drama Lost in Love. You can also catch fresh episodes of Stepmom on Rainbow TV Plus every day at 8 p.m. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Buy the DTT decoder for only 1,199 shillings and top up 500 shillings to enjoy unlimited entertainment on the classic bouquet. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Gusie bono na bukwego kia aso gusonja etv ya uwanje Gatembe Television Network
wetera Zuku Satellite channel number 038 egoki nimirulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya, ilia Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amono chingira ku mwaka muya iliwego kinimirulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kiamwa mogusi. Christa Marian Mission Hospital ni gĩũkorerera ba mentire obokoreri bwae na koba ubuya kigima bonomba bwate a CT scan eyo yekerero wose the latest na boigo mbabwate ensema ya ICU na high dependence unit HDU asabarire banyarekire bakurigirirwa na konyora obokonye enero ni machine chekerero chibirengo bya Michael asabanyagitari bagukurigirirwa ya asensemeiga babwate ibirengo bigoromono babwate ensemeria dialysis eyo yekerero wose the latest ensemo ya laboratory blood bank ultrasound tiweba Christa Marian nebwate ambulance asabo konyibwe emergency uswengo nje asamalieta yongoro sister Helen Mbaka